Él siguió el plan de educación que se dio en el Edén. Domnul Iisus, ca tânăr, ca și copil, a urmat același plan de educație care a fost dat în Eden. Sus padres fueron sus maestros, Părinții săi îi erau profesorii. especialmente María. În mod deosebit Maria. Jesús tuvo 4 libros de enseñanza. Domnul Iisus a învățat din 4 cărți. El primer libro fue las Escrituras, Prima dintre ele era Scriptura, el segundo libro, el trabajo, a doua era Munca, el tercer libro, la naturaleza. a treia Natura. Él fue muy observador desde niño Era un atent observator, încă de copil, al naturii. y mediante muchas escenas de la naturaleza y de la vida social, él elaboró parábolas para enseñar la verdad. Prin multe scene ale naturii și ale vieții înconjurătoare a primit el inspirația pentru pildele de mai târziu. Entonces, él fue instruido por su madre A fost instruit de mama sa y en su adolescencia, para más adelante, și în adolescență, mai apoi, fue instruido por Dios mismo. a fost învățat de Dumnezeu direct. Así dice el deseo a todas las gentes. Așa spune în Hristos Lumina Lumii. Él tuvo 4 libros. 4 cărți. El primer libro, la Biblia, las Sagradas Escrituras. Prima carte, Biblia, Sfânta Scriptură. El segundo libro, el trabajo. A doua, Munca. El tercer libro, la naturaleza. Cea de-a treia, Natura. Y el cuarto libro, las experiencias de la vida. A patra carte, Cartea Experiențelor Vieții. Así de niño él tuvo problemas en su casa. Chiar de mic a avut probleme în casa natală. El deseado a toda la gente, en los primeros capítulos le llama días de conflicto. Scrie în Hristos Lumina Lumii, în prima parte a cărții, un articol cu titlul Zile de luptă. Sus hermanos y hermanas le presionaban para que él vaya a las escuelas de los rabinos. Frații și surorile lui îl constrângeau cumva, îl insistau foarte tare să meargă el la școlile rabinice. Y él callaba y no contestaba. El tăcea, fără să răspundă. Ellos eran los hijos de José. Erau aceștia fii ai lui Iosif, Y eran mayores que él. deci mai în vârstă decât el. Estos 4 libros deben ser también libros para nuestros hijos. Aceste 4 cărți ar trebui să fie cărțile și pentru copiii noștri. Las Escrituras, Scripturile, el trabajo. munca. En Israel era un pecado que un niño crezca sin aprender un oficio. În Israel era păcat ca să-i fie permis unui copil să crească fără a ști o meserie. Entonces, son libros que educan, instruyen. Sunt cărți care îl instruiesc, care le ducă pe copil. La naturaleza también es muy importante en la Natura, educación. foarte importantă în educație. En el libro Mensajes Finales dice que es 10 veces más fácil educar el carácter de los hijos en el campo que en la ciudad. În cartea Eventos finales. Evenimentele zilelor din urmă zice că e mai simplu, mult mai simplu, de 10 ori mai simplu, să educi un copil decât un adult. Cum? ¿Puede repetir? De que en el campo comparado con la ciudad. Sí, es 10 veces más mulțumesc. fácil. Ce fain că avem aici alții care veghează. Mulțumesc frumos. N-a fost destul de atent. En el campo, en la vida del campo, ¿no? Es 10 veces más fácil educar el carácter de los hijos que en la ciudad. Revizuim afirmația, după cum fratele spunea, mult mai simplu, de 10 ori mai simplu, să educe un copil la țară decât într-un oraș. En el campo la vida es más sencilla. La țară viața e mult mai simplă. No hay que vestirse con
tantos cuidados, porque se vive entre las aguas, entre los árboles, Nu, mai sencillă la vida. cerințele în privința îmbrăcăminții, spre exemplu, sunt mult mai puțin exigente, pentru că, până la urmă, treci între arbori și între râuri și natură. Și No hay tanta gente que te va a mirar cómo te vistes, cómo están tus zapatos. nu sunt atâția oameni care să te Peinado. privească. Nu mai contează ce fel de pantofi încalți și așa mai departe. Y estamos en contacto con las obras de Dios, con la Și naturaleza. apoi contactul cu lucrarea lui Dumnezeu în natură. El cuarto libro es Las experiencias de la vida, Cea de-a patra carte este Cartea Experiențelor Vieții. es decir, los problemas también nos enseñan. Dificultățile, realitățile, încurcăturile vieții de asemenea ne învață. Porque no todo hay que dar a los hijos, todo lo que piden no se puede dar. Nu trebuie și nici nu se poate să dăm copiilor tot ce cer ei. La vida es dura Viața e dură y el niño engreído sufrirá en el futuro și ea ascunde suferință în viitorul ei. o aprenderá con chascos, con dureza. Este de învățat prin greutăți, prin duritatea ei. ¿Por qué estamos viendo por qué Jesús no fue a la escuela de los rabinos? De ce n-a fost Iisus la școlile rabinilor? Aunque los rabinos querían tenerlo como alumno a él, Pentru că rabinii chiar și-l doreau drept elev. porque era un niño muy sobresaliente. Era un tânăr foarte promițător, capabil. La razón fundamental por qué Jesús no fue a las escuelas de los rabinos Motivul principal pentru care Domnul Iisus n-a mers la școlile rabinice fue porque en estas escuelas se enseñaban muchas tradiciones pentru că în aceste școli se învăța mult tradiția y tenían que memorizar. și trebuia să înveți. Y tantas tradiciones que tenían que memorizar y practicar que no tenían tiempo para orar directamente a Dios. Atât de mult era de învățat din aceste tradiții că nu mai rămânea timp nici măcar pentru rugăciune către Dumnezeu. Y todo lo que no era inspirado, todas las tradiciones, Cristo no las tuvo en cuenta en la enseñanza. Toate aceste învățături care nu l-aveau pe Dumnezeu la baza lor, Domnul Iisus le-a trecut cu vederea, fără să îi pese de ele. Por el contrario, Dimpotrivă, tuvo dificultades con los maestros de Israel. avea dificultăți cu profesorii vremii ai lui Israel. En Mateo hay un breve episodio, În Matei este acolo un episod, capítulo 15, versículo 1 al 3. capitolul 15, cu primele 3 versete. Atunci niște farisei și niște cărturari din Ierusalim au venit la Iisus și i-au zis: pentru ce calcă ucenicii tăi datina bătrânilor? Căci nu spală mâinile când mănâncă. Drept răspuns, el le-a zis: dar voi de ce călcați porunca lui Dumnezeu în folosul datinei voastre? Entonces los escribas y maestros judíos le decían, ¿por qué tus discípulos no cumplen la tradición de los ancianos? Întrebarea profesorilor și învățaților vremii către el era: de ce ucenicii tăi nu împlinesc datina sau tradiția? Y Jesús contestaba, ¿y por qué ustedes traspasan los mandamientos de Dios por vuestra tradición? Domnul Iisus răspunde tot cu întrebare: și voi de ce călcați porunca lui Dumnezeu în folosul tradiției voastre? Y Jesús les advirtió que toda tradición iba a ser quitada del Și le-a pueblo. mai spus Domnul Iisus că toate tradițiile vor fi îndepărtate în cele din urmă. En el versículo 13 podemos leer, În 13 scrie, drept răspuns le-a zis: orice răsad pe care nu l-a sădit Tatăl meu cel ceresc va fi smuls din rădăcină. muchos padres Mulți părinți. en los tiempos de Jesús educaron a sus hijos debidamente. Mulți părinți în timpul lui Iisus și-au învățat copiii așa cum s-ar fi cuvenit. Como el caso de Timoteo, Spre exemplu, Timotei, de Tito, Tit entre otros, los sau padres alții.
educaron en las escrituras a sus Sunt hijos. dovada că părinții i-au educat pe copii în Scripturi. En realidad, hermanos, la educación verdadera requiere mucho tiempo. Educația adevărată, fraților, Casi presupune foarte mare timp mucho tiempo. investit. Prácticamente estar permanentemente educando a los hijos. Practic, în mod permanent, educăm copiii noștri. La educación que va para salvación Educația care duce spre mântuire significa repetir las buenas cosas hasta que los hijos las aprendan y las practiquen. înseamnă repetarea lucrurilor bune până ce copiii reușesc să le înțeleagă și să le aplice. Es decir, formar hábitos, Asta înseamnă formarea de obiceiuri. que los niños se acostumbren a hacer las cosas correctas, que sea un hábito en ellos. Copiii să fie obișnuiți să facă lucrurile corect, să Pero- devină aceste fapte obiceiuri. Pero para llegar a formar hábitos Pentru a putea ajunge să formăm obiceiuri însă, de orden, de ordine, de respeto, de respect, de reverencia, de reverență, se necesita este nevoie invertir tiempo. să investim timp. Y eso es lo que los padres no damos a los hijos ahora. Adică exact ceea ce nu facem pentru copiii noștri. Porque el mandamiento es, y la repetirás a tus hijos, estando en tu casa, yendo por el camino. Porunca lui Dumnezeu era și repetă-le copiilor tăi când ești pe drum cu ei, când ești acasă, când ești la plecare, la venire, Al acostarte, al levantarte, când te culci sau când te scoli, hasta que formemos buenos hábitos en nuestros hijos. până când se formează obiceiuri bune în copiii noștri. Porque la repetición de las acciones forman los hábitos. Repetarea acțiunilor formează obiceiurile, Y los hábitos determinan el carácter. iar obiceiurile sunt cele ce determină caracterul. Y el carácter es lo que se juzga en el juicio investigador. Și caracterul este cel care va fi judecat în judecata de cercetare. Entonces, Deci. si procuramos que nuestros hijos, o deseamos que nuestros hijos, sean salvos para la vida eterna y juzgados para ser calificados idóneos para el Să cielo, ne străduim ca să fie copiii noștri bine educați pentru viața veșnică, să poată fi judecați și găsiți cu bine pentru viața viitoare. tenemos que invertir tiempo. Asta înseamnă timp investit. Porque dice el Proverbio 22:6, instruye al niño en su camino. Proverbele 22:6 zice, învață pe copil calea, Entonces, instruye es repetir, repetir, repetir. instruiește-l, repetă-i. No es dictar, mandar, atemorizar, Ceea ce înseamnă cu totul altceva decât să-i dictezi sau să-l sperii, să-l asuprești, prohibir, să-i mandar. interzici, să-i poruncești. Nu. Eso no es educación. Aceasta nu este educație. Quizás podamos lograr eso cuando son niños, hasta los 10 años. Să zicem că am putea folosi și astfel de variante, poate așa cât sunt ei foarte mici, până în 10 ani. Pero cuando son adolescentes, Însă când sunt 15, adolescenți, 16 años, ese método ya es nocivo, es malo. 15-16 ani, deja această metodă este nocivă, este rea. Porque los hijos reaccionan y reclaman y protestan, o se van de la casa también. Copiii se răscoală sau, și mai grav, pleacă de acasă sub un asemenea tratament. Queridos hermanos, Preiubiți frați, el gran problema de las familias es que no dedican tiempo para la educación marea de niños. problema familiei e că nu dedică timp educării copiilor. Y esa es una verdad. Și aceasta este o pierdere. Bueno, hay muchas experiencias al respecto, Sunt multe experiențe pe tema aceasta. porque los jóvenes se van perdiendo. Și anume, ca răspuns la întrebarea de ce se pierd tinerii. Muchos jóvenes del movimiento están en las iglesias, pero no se bautizan. Mulți din tinerii noștri sunt în biserici,
dar nu se botează. Están participando en actividades de iglesia, en coros, en actividades, Participă la activități ale bisericii, la coruri, la alte lucruri, pero no se bautizan, dar nu se botează. porque ellos no aprenden a depender de Dios. Pentru că ei nu învață să depindă de Dumnezeu. Más bien la religión depende de cómo será mi vida, con quién me casaré. Mai degrabă, religia lor depinde de cum va fi numărată viața lor, cu cine se vor căsători, spre exemplu. Jóvenes de 20, 24, 25 años, de 30 años están por las iglesias Tineri de 20 și ceva până la 30 de ani dau rând așa prin biserici no se bautizan. și nu se botează. El bautismo depende de si encuentran pareja en la iglesia o no. Botezul depinde de faptul dacă găsesc sau nu o pereche potrivită în biserică. Vemos eso, algunos jóvenes que ya se van yendo de la iglesia, ya no vienen más. Vedem tineri care părăsesc biserica nemai venind deloc. Es posible que aquí en el país haya unos 400 o 500 o más jóvenes que andan por las iglesias, pero que no se bautizan. Poate că și în țara dumneavoastră aveți niște sute de tineri care merg prin biserici și totuși nu se botează. En algunos países en Sudamérica se está nombrando un pastor exclusivo para que se dedique a los jóvenes que no tienen bautismo y llamarlos a la fe, a la iglesia. În anumite țări în America de Sud se pune deoparte un predicator care să-și dedice întreaga activitate acestui tip de tânăr, care e crescut în biserică, vine la biserică și n-are de botezat niciodată. Porque en realidad nombramos misioneros, pastores, obreros, para ganar las almas de afuera del mundo. De obicei punem predicatori, punem misionari care să caute suflete pierdute din afara bisericii și să le aducă la picioarele Domnului. Pero Însă, en realidad no hay una persona, un obrero, un pastor que se dedique a predicar a los jóvenes que están en nuestra iglesia sin bautismo. însă nu avem pe cineva care să se dedice să predice tinerilor care sunt în rândurile noastre și nu se simt în vreun fel chemați să intre în rânduri. Ellos en realidad hay siempre esa petición, ¿por qué hay una distancia entre pastores y jóvenes en la iglesia? Zice, de asemenea, există o distanță între predicatori și tineri în rândul bisericilor noastre. Siempre se manifiesta eso. Mereu se manifestă această distanță, Como que no hay confianza en los o obreros. lipsă de încredere din partea tinerilor către slujbași. De modo que es muy bueno y muy sabio que los jóvenes sean atendidos por algún misionero pastor exclusivo para ganar esas 500 u 800 jóvenes que están en vida o muerte. Este foarte important să aveți sau să avem un predicator sau pe cineva dedicat special acestui tip de tineri care sunt printre noi și de fapt nu sunt, că nu își propun deocamdată să intre în Porque biserică. ellos, ¿cuánto cuesta ganar un joven de afuera? Mucho tiempo. Cât îți ia să câștigi pe un tânăr din afară și să-l aduci la Dumnezeu? Mult timp. Visitas, Să invitaciones, vizitezi, să-l inviți, să enseñarle cómo es la Biblia, explicăm Scriptura, cómo tiene que guardar el sábado, cum să păstrează sabatul, la indumentaria, îmbrăcămintea, la alimentación, mâncarea y muchos principios. și multe alte principii. En cambio, los jóvenes que están dando vuelta en nuestras iglesias, ellos guardan el sábado, son În timp vegetarianos, ce tinerii care deja sunt prin bisericile noastre păzesc sabatul, sunt vegetarieni deja. Algunos puntos que es un problema para ellos es tener un trabajo Poate că un punct care îi preocupă este să aibă un loc de muncă y lo otro es tener una pareja. și un alt punct, interesul cu privire la un tovarăș de viață. Los jóvenes, hermanos, no tienen una decisión como nosotros los mayores.
Tinerii nu au determinarea sau capacitatea de a decide așa cum au adulții, noi, Los ca adulți. jóvenes no vienen a la iglesia porque decir, hermano, estoy arrepentido, soy pecador, me declaro acá siervo del Señor. No, ellos no. Nu vin ei înaintea bisericii să spună, vin în fața Domnului pocăit, mă declar un slujitor al Domnului, sunt un păcătos pe care El îl iubește. Ellos tienen su casa, tienen alimentación, tienen vestido, Casa lor, au mâncare, au îmbrăcăminte, tienen, no tienen necesidad como nosotros los padres, que sí hay momentos de mucha aflicción. nu resimt restrângerile și vicisitudinile așa cum noi adulții, Y a veces lucruri prin care trecem și care ne strâmtorează. y a veces Dios es el que va a resolver nuestro problema. Noi am putut experimenta în atâtea ocazii faptul că doar Dumnezeu ne mai poate fi soluție. La mayoría de los jóvenes, ellos tienen las comodidades elementales, como alimentación, casa, În timp ce tinerii, în general, au cam tot ce le trebuie și n-au nicio nevoie specială pentru care să roage să experimenteze cu Dumnezeu. y bueno, entonces esa es una de las diferencias, ¿no? Con nosotros, los mayores. Iată una dintre diferențele între ei și noi. Naturalmente que el pueblo de Dios, los fieles del pueblo de Dios, porque siempre hubo el pueblo de Dios, habían dos clases, han habido siempre. Clar că în poporul lui Dumnezeu, având în vedere că întotdeauna au fost două clase, En el tiempo, por ejemplo, de Constantino, spre exemplu, pe vremea împăratului Constantin, la iglesia se dividió en dos. s-a împărțit biserica în două. Los que se unieron con Constantino Cei care s-au unit cu Constantin y unidos con Roma forman la iglesia católica, și s-au unit cu Roma și au format biserica catolică, y los fieles que vieron esta decisión peligrosa y apóstata se apartaron de sus hermanos și, pe de altă parte, ceilalți care au văzut în această unire o apostazie și s-au despărțit de ei, de ellos foștilor frați, se apartaron y fueron a vivir a los cerros, și au plecat să locuiască în locuri retrase în munți, aquí, a los Alpes de Europa. în Alpii europeni. Estos son los valdenses. Valdenzii Apartaron a sus familias, a sus hijos de la influencia de los dogmas romanos. și-au retras familiile de sub influența celor uniți cu Roma. Entonces, hubieron siempre un gran sector en el pueblo de Dios que protegió a sus hijos. A fost întotdeauna în poporul lui Dumnezeu un sector masiv de copii ai lui Dumnezeu care și-au protejat familia, și-au protejat copiii, Dejando algunas comodidades, ellos abandonaron las ciudades y se fueron a vivir en los Alpes. lăsând deoparte facilitățile și comoditățile orașelor și mergând să locuiască în locuri mai aspre în munții alpi. Ahí colocaron sus templos, levantaron sus pequeñas escuelas, Acolo au făcut micile lor școli honraron a Dios, și au onorat acolo pe Dumnezeu. vivieron 1000 años ahí, dice el conflicto de los Și siglos. în acest fel au trăit 1000 de ani, scrie în cartea Marea Luptă. Y el sábado lo tenemos gracias a los valdenses. Iar sabatul îl avem până astăzi mulțumită valdenzilor. Lutero hizo una gran reforma, Luther a făcut o mare reformă, pero él estudió del sábado, pero no lo guardó el sábado. el a studiat despre sabat, dar nu a ajuns să-l păzească niciodată. Esta familia de los valdenses Familiile valdenzilor fueron los que con su sacrificio au fost cele care cu sacrificiu nos entregaron la fe que dice la Biblia una vez dada a los santos. au menținut credința odată dată sfinților pentru totdeauna. Y ahí tenían sus misioneros, tenían sus ministros, Aveau predicatorii lor, aveau misionarii lor y de vez en cuando enviaban, dice el conflicto de los siglos, algunos jóvenes
muy cuidadosos que bajen a estudiar en algunos institutos superiores de Italia o de Francia. Și din când în când trimiteau pe tinerii lor cu mare grijă să studieze la universitățile din Franța sau Italia. Esa fue la vida de los valdenses por 1000 años. Asta a fost viața valdenzilor pentru 1000 de ani. Cuando los reformadores fueron perseguidos aquí en Europa Când reformatorii au fost persecutați aici în Europa y tuvieron que huir de país en país, și trebuiau ei să fugă din țară în țară aprender nuevos idiomas, nuevos trabajos, și să învețe noi limbi și noi deprinderi de muncă, dejar sus casas, dejar sus tierras, să-și lase deoparte casele și pământurile, trabajar en otros lugares, să muncească în alte părți, recibir el poco dinero, porque no eran bani ellos, puțini, no eran eran extranjeros. pentru că aveau statul acesta de străini. Dice el conflicto de los siglos que los últimos lugares que ellos huyeron fue a Inglaterra y a Holanda. Spune în cartea Marea Luptă că ultimile pământuri în care au emigrat ei au fost cele ale Angliei și ale Olandei. Y en estos lugares fueron perseguidos también. Au fost persecutați și acolo. Sufrieron mucho, Și au suferit mult, con muchos trabajos. cu multă apăsare, cu multă muncă. Dice, solamente levantaban su vista al cielo y serenaban su espíritu. Și doar își ridicau privirile spre cer și își umpleau sufletul. Hasta que Dios les señaló que vayan a las tierras solitarias de Norteamérica. Până ce Dumnezeu le-a deschis calea și le-a arătat să meargă în pământurile singuratice ale continentului nord-american. Y con mucho peligro del mar, del gran océano Atlántico, În ciuda pericolelor ce aștepta pe Oceanul Atlantic, que en esos tiempos había temor porque se decía que había grandes ballenas que devoraban, o monstruos marinos devoraban a los barcos. era mare frică pe vremile acelea de monștri marini, animale acvatice, balene sau cum le-or fi crezut ei, care se spunea că distrug sau mănâncă corăbii. Contra esos riesgos ellos En se ciuda- embarcaron y fueron viajando por mar hasta las playas solitarias de Estados Unidos. În ciuda acestor pericole, s-au îmbarcat și au călătorit până pe plajele Statelor Unite. Y ahí llegaron. Și acolo au ajuns. Y ellos agradecieron a Dios por la protección Au mulțumit lui Dumnezeu pentru ocrotire y empezaron una vida nueva, diferente. și au început o viață nouă, diferită. Ellos llegaron para formar un estado sin papa y sin rey. Și-au pus gândul să formeze acolo un stat fără rege și fără papă. Libertad religiosa y libertad civil. Să formeze, să fundeze un stat cu libertăți religioase și cu libertăți civile. Protestantismo y republicanismo. Aceste două principii, protestantismul și republicanismul, Las características de los Estados Unidos en la profecía. caracteristicile Statelor Unite în profeție. Bueno, y fueron sociedades, ciudades muy prósperas porque ellos eran hombres de trabajo y también bendecidas por Dios. Făcut orașe prospere, erau oameni foarte muncitori și erau binecuvântați de Dumnezeu. En el conflicto de los siglos, la hermana White dice que se podía vivir por muchos años entre los publicanos, entre los puritanos, Zice, pentru mulți ani, scrie în Marea Luptă, se putea trăi între puritani, y no se escuchaba una blasfemia, fără să auzi măcar un cuvânt de blasfemie, no había un mendigo en las calles, fără să vezi un cerșetor pe stradă ni un borracho tirado por el suelo. sau vreun bețiv odihnindu-se pe marginea șanțului. Era una excelente educación que ellos daban en las casas y en las escuelas. O educație excelentă primită în casă și în școală. Y así ellos vivieron felices muchos años. Așa au trăit ei fericiți ani de zile, mulți. Pero después fueron visitados a estas colonias
otras personas, pero con otros intereses egoístas. Au venit însă pe aceste meleaguri să viziteze aceste grupuri alte persoane cu alte tipuri de interese. Estas personas tuvieron la noticia que había mucho oro en los ríos de Estados Unidos y muchas tierras que conquistar. S-a aflat că era mult aur pe tărâmul Americii de Nord, în râurile Americii de Nord, și de asemenea terenuri noi necucerite de nimeni. Y muchas personas se fueron allá. Așa că mulți s-au încântat să meargă să se îmbogățească. Y finalmente se mezclaron con estas iglesias, con estos puritanos. Acești nou veniți s-au amestecat și ei printre puritanii deja existenți. Se bautizaban solamente por tener cargos públicos, poder político. S-au botezat și ei în biserici creștine doar așa că așa era regula, ca să poți accede la poziții publice de administrație. Y al final todo se corrompió. În final au corupt toată societatea. Dejaron la palabra de Dios. Au lăsat deoparte cuvântul lui Dumnezeu. La vida mundana imperaba ahí en esas iglesias. Viața lumească a inundat bisericile. Se resfrió el amor a los hermanos. S-a răcit dragostea frățească. A la predicación de la palabra. De asemenea, predicarea cuvântului. Eran iglesias que estaban mundanas prácticamente. Biserici lumești, practic. La profecía lo califica como Sfântul profetic le numește la iglesia de Sardis, que está en Apocalipsis 3:1. Ca biserici Sardes. Podemos leer cómo le escribe y cómo quedaron estas iglesias. 3:1. Au ajuns aceste biserici, citim noi în Apocalips, capitolul 3:1. Îngerului bisericii din Sardes scrie: iată ce zice cel ce are cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu în cele 7 stele. Știu faptele tale, că-ți merge numele că trăiești, dar ești mort. Sí, prácticamente era solamente el nombre de cristiano, pero una iglesia mundana. Deci s-a mai păstrat doar numele de creștinism, însă biserica era lumească. Hermana White decía que en el frontis de estas iglesias mejor debe colocarse apostasía, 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 apostasía. Zicea sora White că mai bine pe frontispiciul acestor biserici s-ar fi scris mare apostazie, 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 apostazie. Mucha gente no asistía a las iglesias. Multe persoane, multă lume nu mai mergea deloc la biserică. Porque eran iglesias caídas. Pentru că se dovedea că bisericile erau căzute. Se practicaba una costumbre religiosa que el conflicto de los siglos dice que se llamaba el deísmo. Se ajunsese la o formă de crez, de credință, pe care prezintă Sfântul Profetic cu drept deism. Deísmo, es decir, adoraban a Dios. Adică se închinau ei la Dumnezeu, pero no iban a las iglesias. Fără a mai merge la vreo biserică. Solamente quedaban en casa. Așa, acasă. Miller era uno de estos. Iar William Miller era unul dintre acești tip de închinători. Él estudió en su casa. Studia acasă profețiile. Y no asistía a las iglesias porque se habían mundanalizado. Și nu mergea la biserică pentru că bisericile se corupseseră către lume. Hasta que Miller entonces llegó a la conclusión por sus estudios que Cristo venía para 1844. Așa că au ajuns la concluzia că Domnul Iisus va veni în anul 1844. Porque ya el mundo y la iglesia estaba para ser cegada. Se vedea că și lumea și biserica este gata de ziua secerișului. Y cuando en 1833 cayó la lluvia de estrellas, când a fost marea cădere de stele în 1833, entonces Miller concluyó que Cristo viene para 1844. A tras concluzia Miller că în 1844 va veni Domnul Hristos. Era un agricultor de 50 años.
un agricultor de 50 de ani vârstă A esa edad él dejó su casa y salió a predicar. și-a lăsat casa la acea vârstă și a plecat să predice. Le puso todo el esfuerzo en el primer mensaje angélico. A pus toată energia sa în transmiterea acestei prime soli îngerești. Y también participó en el segundo mensaje angélico. Și de asemenea a participat în proclamarea celei de-a doua soli îngerești. Gran predicación que Cristo venía para 1844. Marea predicare a lor era că Hristos vine pentru anul 1844. Pero Cristo no vino. Și n-a venit Domnul Hristos. Se chasqueó 2 veces. S-au înșelat ei în așteptările lor de 2 ori Los miles de sus seguidores abandonaron și la fe. miile de urmași ai lor au abandonat credința Y la historia de la iglesia dice que solo quedaron unos pocos fieles orando al Señor para que le muestre cuál es el camino. Zice istoria că doar puțini credincioși au rămas cărora să le pese de lucrurile lui Dumnezeu, de credința adevărată. Así dice la hermana Guay, que estudiaban y en las noches oraban, Studiau noaptea, se rugau oraban y estudiaban, ese era el ritmo. și se rugau și studiau în ritmul acesta. Entonces, los pioneros adventistas, que fueron un grupo no mayor de 12 o menos de 8, entre 12 y 8 miembros, Pionierii adventiști care au fost undeva între 8 și 12 persoane, y ahí estaba la hermana Guay. acolo era Ellen White. Estos pioneros adventistas que entendieron el mensaje del tercer ángel, Acești pionieri adventiști care au înțeles solia celui de-al treilea înger, que ahora la ley de Dios tenía que ser predicada, care au înțeles nevoia predicării legii lui Dumnezeu, que era la esencia del mensaje del tercer ángel, care era esența soliei îngerului de-al treilea, ellos tenían que predicarlo al mundo. ei au ajuns la concluzia că trebuie să predice acest adevăr lumii. Las iglesias iban a ser probadas por la ley de Dios a partir de ahí. Bisericile urmau a fi probate pe seama legii lui Dumnezeu începând de atunci. Y en cuanto a la educación, Privind educația, ellos pensaron así, s-au gândit astfel, que si sus hijos serían los grandes predicadores del mensaje del tercer ángel, Da. el mundo no los iba a educar. dacă copiii lor urmau să devină predicatorii soliilor cerești ale adevărului pentru lumea întreagă, atunci nu lumea trebuie să fie educatorii acestora. Ellos tendrían que educar a sus propios hijos. Ei trebuiau să-și educe propriii lor copii. Ellos tendrían que instruir en sus propias escuelas Ei trebuiau să-și instruiască copiii în propriile lor școli y no enviar a sus hijos a las escuelas fiscales. și nu să îi trimită pe copiii lor la școlile publice. Y así empezó una labor de levantar escuelas. Și așa s-a început o lucrare de fundare de școli. Y la hermana Guay se dedicó a apoyar estas escuelas. Iar sora White a predicat cu putere în sprijinul acestor școli. A instruir, porque Dios le dio mucha revelación de cómo la iglesia debía fundar las escuelas como una protección para los niños. Și anume instruind cu privire la multa lumină pe care Dumnezeu a trimis-o în mod specific, cum anume trebuie făcute să funcționeze școlile patronate de biserică. Esta es la parte, hermanos, que no hemos dado énfasis en forma general casi en todo el mundo, en el movimiento Reforma. Aceasta este partea de adevăr al lui Dumnezeu, căreia noi nu i-am dat atenție aproape în toate părțile lumii, în biserică. Sabemos que Satanás plantó su bandera, su bandera oscura aquí en los países de Europa Oriental. Știm că Satan și-a înfipt steagul lui rău în partea aceasta a Europei Orientale y fueron fuertes las ideologías y filosofías de quitar la religión de nuestros niños y nuestros jóvenes. și influențele potrivnice religiei
au fost foarte puternic exercitate în aceste părți. Felizmente que Filozofiile și, da, esto ya acabó. Ya hace años ya estamos en libertad. mulțumită Domnului, nu, fericit, iată că această perioadă a trecut, sunt atâția ani de când deja suntem în libertate. Y estas son instrucciones de Dios. Și acestea sunt instrucțiunile lui Dumnezeu. Todo esto, hermanos, que le estoy hablando por imágenes, yo lo tengo escrito en inglés y en español. Toate aceste lucruri care le vedeți dumneavoastră în secvența acestor poze, le-am sub formă scrisă în engleză și în spaniolă. Yo lo puedo dejar aquí para los Vi hermanos. le que pot puedan. lăsa la dispoziția dumneavoastră dacă vreți să investigați, stă scris mai târziu. Esto es lo que Melanchthon también con Lutero hicieron. Fundaron escuelas para, por medio de los niños, de la gente, ganarlos a la fe reformada. Luther și Melanchthon au făcut exact același lucru. Au făcut școli în care se duce pe copii și prin intermediul copiilor să poată schimba direcția în care merge societatea. Melanchthon decía a Lutero, ¿cómo podemos controlar la mente de nuestros jóvenes si son educados afuera, en el mundo? Îl întreba Melanchthon pe Luther cum putem noi veghea, controla mintea copiilor noștri când ea este educată de către oamenii lumești, de afară. Entonces, Lutero y Melanchthon crearon muchas escuelas. Așa că Melanchthon cu Luther au creat multe școli. En Sajonia, en Alemania, en los Países Bajos. În Saxonia, în Germania, în țările de jos. La iglesia, la hermana Guay habló sobre este tipo de educación. Profeta a vorbit despre acest tip de educație. Hubieron también algunos problemas en las escuelas que ella dio sanciones, dio correcciones. Și au fost și probleme în școlile acestea care necesitau sancțiuni și corecturi. Entonces, la iglesia tiene el privilegio y la oportunidad de educar a su propio. Biserica este clar că are privilegiul și responsabilitatea să-și educe copiii, Apartarlo de la influencia mundana despărțindu-i de influențele lumești y nombrar maestros que amen las almas de los niños. și numind profesori care iubesc sufletele copiilor, a fin elevilor. de que sean instruidos en la verdad que Astfel les va a încât salvar. ei să fie instruiți în adevăr, un adevăr salvator. La hermana Guay habla la necesidad de crear escuelas. Profeta vorbește despre nevoia de a fi create școli, Por dos motivos. din două motive. En el testimonio, Consejo para Maestros, În cartea Sfaturi pentru părinți și todo profesori, el libro, ella habla sobre la educación. toată cartea vorbește despre educație. Y habla ahí de 4 escuelas. Și vorbește acolo de 4 școli. La escuela de hogar, Școala din familie, la escuela de iglesia, școala de biserică, la escuela intermediaria școala intermediară y la escuela superior misionera. sau de școala superioară misionară. Ella habla de estas 4 escuelas, Profeta vorbește despre aceste 4 feluri de școli. no solo de la escuela misionera, Nu doar de școli misionare, sino de las 4 escuelas. ci de cele 4 forme de școală, Define sus características, definind caracteristicile fiecăreia, sus objetivos, obiectivele, quiénes deben ser los maestros, cine trebuie să fie profesorii, qué clases deben darse en cada una de estas escuelas, ce fel de materiale și Enseñanza. studii trebuie făcute în fiecare astfel de etapă y dónde deben estar ubicadas estas escuelas. și unde trebuie ele plasate. O sea, da un detalle que uno solamente tiene que cumplir ese plan. Deci detaliile sunt mult prea largi încât ce ne mai rămâne de făcut e doar să facem. En realidad no hay nada que argumentar, que agregar. Deci nu mai e nimic, nici de clarificat, nici de argumentat. Es todo un libro que se llama Consejos para
maestros, padres y alumnos, así es un nombre completo. E o carte întreagă pe care o numim Sfaturi pentru părinți, profesori și educatori. Y entonces ella habla que Dios tiene un plan para este último tiempo en la educación de nuestros niños y jóvenes. Dumnezeu are un plan pentru educarea copiilor și a tinerilor. La enseñanza en estos 4 niveles. Și învățătura ce trebuie dată la aceste 4 nivele. Por 2 motivos. Din 2 motive. Primer motivo, Primul fiind preparar a jóvenes para que trabajen en la obra. să pregătim tineri care să lucreze în lucrarea Domnului. En las 3 instituciones fundamentales que debe tener cada país. În cele 3 instituții fundamentale pe care fiecare țară trebuie să le aibă. Para los sanatorios, În sanatorii, para las publicaciones în tipărituri sau în, cum se cheamă asta, publicații, da, publicații. y para las escuelas. Și în școli. Y para que la iglesia tenga misioneros, pastores, ministros, Ca biserica să aibă misionari și predicatori, todos formados en los principios divinos. toți trebuie să fi fost formați în principiile divine. En cuanto a las 3 instituciones, por ejemplo, los sanatorios, necesitamos médicos, enfermeras, Cu privire la sanatorii, spre exemplu, avem nevoie de medici, de asistenți, terapeutas, terapeuți, trofólogos o gente para la cocina oameni specializați în nutriție, la bucătărie y para diversos sau servicios. în alte slujbe înrudite. Estas personas deben tener una formación también espiritual. Aceste toate persoane care lucrează într-o așa sfântă chemare trebuie să aibă o formare spirituală. Para que lo que hagan esté en armonía con lo que creemos. Ca ceea ce ei fac, lucrează mai târziu, să fie în armonia cu ceea ce credem. También necesitamos para las imprentas, De asemenea, pentru partea de publicații, redactores, avem nevoie de redactori, traductores, traducători, gerentes, directori, administradores, administratori, tesoreros, casieri, contadores, contabili, personal para el taller, para manejar las máquinas tipografi, mulțumesc. y un personal, pero todos deben estar formados Deci espiritualmente. asta înseamnă o întreagă paletă de slujiri Deben tener, care trebuie să fi fost formați spiritual. debe tener un ciclo básico en una de nuestras escuelas misioneras, por lo menos unos 6 meses. Așa că ar trebui ca măcar 6 luni să fi trecut ei printr-un ciclu bazic al școlii misionare. Porque un profesional pues, viene con sus métodos que le enseñan allá en la universidad, Pentru că un profesionist poate veni cu metodele deprinse în universitate pero esos métodos están en contra de lo que și nosotros se poate creemos y practicamos. întâmpla ca acele metode să fie în contra principiilor pe care le credem și le practicăm în Biserica Domnului. Entonces, este es el primer objetivo de las escuelas, Primul obiectiv, deci, al școlilor. de preparar personal, o sea, profesionales para que trabajen en la obra de Dios. Pregătim profesioniști care să poată lucra în lucrarea Domnului. Segundo objetivo, Al doilea obiectiv, estas escuelas sirven aceste școli para preparar a los niños y jóvenes que terminarán la obra. slujesc pregătirii tinerilor și copiilor care vor termina lucrarea Domnului. Decimos siempre de que los que terminarán la obra son los laicos. Spunem noi mereu că cei care vor încheia lucrarea sunt laicii. También decimos los que terminarán la obra son los médicos misioneros, la obra médico-misionera. Mai zicem că cei care vor termina lucrarea sunt misionarii medicali. Pero el testimonio de educación y otros pasajes dice que los niños y jóvenes terminarán la obra. În cărțile despre educație, Spiritul Profetic ne învață că
sunt copiii cei care vor termina lucrarea Domnului pero și tinerii. los niños formados en nuestros hogares y en nuestras escuelas. Copiii formați în familiile noastre și în școlile noastre. Cuando venga el decreto dominical, Când va veni decretul duminical y haya amenazas, prohibiciones, persecuciones și vor fi amenințări și persecuții y encarcelamientos, și încarcerări, cuando, dice el testimonio, las inteligencias celestiales vean que no es posible más predicar a los mayores de edad, când inteligențele cerești vor vedea că nu mai e posibil să fie predicat prin adulți, prin oameni de vârstă plină, el Espíritu de Dios caerá en estos niños y jóvenes que se educaron en estas escuelas. Duhul Domnului va cădea peste acești tineri și copii care au fost educați în astfel de școli. Y como todo decreto no tiene efecto para los menores de edad, Și cum toate legile nu au efect asupra minorilor, estos niños predican sin ninguna oposición. copiii, acești tinerei vor putea predica fără nicio opoziție sau opreliște. Y ellos levantan su voz y predican la segunda venida de Cristo Își vor ridica glasurile predicând a doua venire a Domnului Hristos, hasta que salga el último de los 144.000 de la Babilonia espiritual. până când și ultimul dintre cei 144.000 va fi ieșit din Babilonia spirituală. Entonces termina la gracia para el mundo Atunci se va încheia cu harul pentru pământul acesta y empiezan las plagas. și vor începe plăgile. De modo, hermanos, que nuestros niños y jóvenes tendrán un papel protagónico al final del mensaje. Așa că vom avea o slujbă proeminentă la încheierea predicării pe acest pământ. Por otro lado, estas instituciones, que quizás en un tema aparte lo vamos a ver, tanto los sanatorios y escuelas, Pe de altă parte, aceste instituții, no solo es, aspecte care urmează să le analizăm, Nu. atât sanatoriile cât și școlile, no solo son para dar salud al pueblo y educar a los niños, nu sunt ele construite sau întemeiate doar spre a da sănătate populației și educație copiilor. son medios por los cuales Dios quiere darse a conocer al mundo. Sunt mijloace prin care Dumnezeu vrea să se facă cunoscut lumii. Son agencias misioneras, Sunt agenții misionare, porque la gente viene a los sanatorios a buscar salud pentru că oamenii vin la sanatorii căutând sănătate y ahí encuentra a Dios, și acolo îl întâlnesc pe Dumnezeu, expresado en el amor de los médicos, exprimat în dragostea medicilor, del trato amable, în tratamentul amabil, de las oraciones. în rugăciunile Él está convencido que es una institución de Dios. făcute în favoarea lor. Ei sunt astfel convinși că sunt aceste instituții ale lui Dumnezeu sau în Y cuando onoarea lui Dumnezeu. recupera su salud, no tiene ninguna duda que este es el pueblo de Dios. Și când își recuperează ei sănătatea, nu au niciun dubiu că acesta este poporul lui Dumnezeu. Asimismo, cuando nuestras escuelas abren sus puertas para la gente de afuera, Exact așa, când școlile noastre își deschid porțile pentru oameni din afara bisericii, porque hay que predicar a la gente de afuera, pentru că ăsta e scopul, să predicăm celor din afară. pero nuestras reuniones son muy cerradas, muy Se internas. pare însă că reuniunile noastre, eforturile noastre sunt foarte închise. Nuestras conferencias son casi entre nosotros. Conferințele noastre sunt mai degrabă pentru noi, între noi. A ese ritmo, ¿cuándo terminaremos la obra? În ritmul ăsta, când vom termina noi lucrarea Domnului? Entonces Dios nos ha dado estas instituciones, Așa că Dumnezeu ne-a propus, ne-a dat aceste instituții los sanatorios, las Sanatoriile escuelas și y școlile. las casas de publicación, și instituție de publicații, como instrumentos para dar fuerza al mensaje final. ca instrumente care să dea putere soliei finale. Y nacieron como consecuencia del mensaje del tercer ángel. Și aceste instituții s-au născut ca consecință a soliei îngerului al treilea. Porque cuando el hermano Aguay recibía las visiones y las escribía,
Când sora White primea viziunile și le scria, Jaime White fue motivado para salir y buscar imprentas, para publicar James White a fost las primeras revistas. încurajat să plece și să caute tipografii, să vadă unde poate tipări aceste materiale. Hasta que tuvieron sus propias imprentas. Până când au avut propria lor tipografie. Y cuando el 6 de junio de 1863 recibieron el mensaje de la reforma, Rosalú, 1863 au primit solia despre reforma sănătății y todos los aspectos en cuanto a la salud, și s-au clarificat aceste multe aspecte privind sănătatea, las diferentes terapias. precum și diferitele terapii. Entonces, al final fue necesario construir propios pequeños sanatorios para que la gente venga ahí. A fost necesar să înceapă a fi construite propriile lor sanatorii, astfel ca oamenii să poată veni, să fie tratați astfel. Y así, hermanos, también las escuelas, ellos tenían que educar a sus propios hijos en sus propias În mod escuelas. asemănător, copiii trebuiau să fie educați în propriile școli ale bisericii Y abrir las puertas para que la gente venga también a nuestras escuelas primarias. și de asemenea să se poată deschide larg porțile, în așa fel cât oamenii să-și aducă copiii și să poată și aceștia fi educați Porque în lumina adevărului bisericii. en todas estas instituciones, dice el En escuelile testimonio, noastre. debe enseñarse el mensaje del tercer ángel. În toate bisericile noastre, în toate școlile noastre, spune profeta, ar trebui să fie predicată solia întreit îngerească. Entonces, esto es, nosotros como dirigentes, tenemos que ver que Dios nos está colocando instrumentos a nuestras manos para afianzar la obra. Noi, ca și responsabili în lucrarea Domnului, trebuie să ne asigurăm că sunt puse la dispoziție mijloacele acestea prin care să înainteze lucrarea Domnului. Y por eso agradecemos a Dios también. Și din pricina aceasta mulțumim lui Dumnezeu. Entonces, estos 4 niveles de educación Deci aceste 4 nivele de educație vamos a resumir de la siguiente forma. le vom rezuma noi în felul următor. Este es un niño rumano, no sé dónde lo tomé, alguien lo reconocerá. Da, cel din poză e, cum? E român. Nu știe fratele de unde l-a căpătat. Este niño es parte del primer nivel de educación llamado escuela de hogar. Acest copil, zicem noi, că face parte din prima treaptă a școlilor după voia lui Dumnezeu, și anume școlile de familie. Su escuela es su casa. Școala este propria sa casă Su madre es la única maestra. și mama singura profesoară. Si este niño lo educa otras personas, Dacă pe acest copil îl educă altă persoană, ya la educación perdió fuerza educația pierde forța y hasta es peligrosa. și devine alunecoasă, periculoasă. El hermana Guay aconseja que Sora White spune, este niño debe tener, sus únicos maestros deben ser sus padres. sfătuiește că singurii profesori ai copilului trebuie să fie părinții săi. Porque debe enseñársele el amor de Dios y la verdad. Trebuie să fie învățat el iubirea lui Dumnezeu și adevărul. Él aprende ahí en su mesa con su mamá, Acolo, la masă, în casă, aprende en la sala, învață el, aprende en el acolo, cuarto, în sufragerie, în dormitorul lui, en el jardín, în grădină, en el culto matutino, en el culto vespertino. în serviciul divin de dimineață sau de seară. Él no está en 4 paredes. El nu rămâne între 4 Su pereți. educación es caminando, yendo con la mamá a cada momento. Educația lui este învârtindu-se el în jurul mamei de-a lungul întregii zile. La Biblia, el testimonio Sidul profetic destaca la importancia de los 7 primeros años de educación. subliniază importanța
educației în primii 7 ani. porque la mente del niño está fresca Pentru că mintea copilașului este proaspătă para recibir las buenas impresiones o las malas impresiones ca să primească impresii puternice, fie ele bune sau rele, eh, que lo va a recordar siempre las malas impresiones. care impresii îi vor rămâne pentru totdeauna. Es difícil borrar en una mente de niño. Foarte greu să le mai ștergi vreodată, aceste impresii în primii 7 ani. Por eso es que la madre tiene que poner mucha atención en la Deci educación, mama trebuie să își dedice toată grija, atenția acestei perioade porque dice și la aceste Biblia activități. en Gálatas que todo lo que el hombre sembrare, eso también segará. Zice acolo în Galateni că tot ceea ce seamănă omul, aceea va secera. Entonces, esta es la época de la buena siembra. Aici este epoca semănării semințelor bune. Debemos colocar ahí semillas en esa fresca mente, În semillas, aceste minți proaspete, crude, semillas de obediencia, trebuie să semănăm semințele ascultării, semillas de reverencia, de reverență, semillas de dominio propio, semințe ale controlului propriu. Cum semillas, se numește asta? Cum se? Stăpânirii de sine, mulțumesc. semillas de economía, Semințele economiei, de higiene, de limpieza. igienei, curățeniei în general, Todos estos principios toate aceste principii van a brotar en árboles de justicia, dice el testimonio. vor înflori mai târziu într-un copac al neprihănirii. Con esta formación pasan al segundo nivel, Astfel formați pot ei să meargă la al doilea nivel de școală, que es el testimonio en Consejo para Maestros despre llama care mărturia în sfaturi pentru profesori și educatori îl numește escuelas de iglesia. școli de biserică. Esta es una pequeña escuela en Lima, Perú. Asta e o școală mică, o poți într-o școală mică în Lima, în Peru. Ahí está la hermana Doris. Escuelas no del sábado, No, es escuela de todos los días. sí, al lado de la iglesia Sí, o de sí, ok, sí. patrocinadas de la iglesia. De la Ok. iglesia. Deci școli ale bisericii în sensul că sunt patronate de biserică, nu că sunt făcute sâmbătă în vreo cămăruță lângă biserică. Sunt școli cu program de activitate toată săptămână, da? În care se merge la școală. Entonces, estos niños, en lugar de ir a las escuelas de fiscales Așa del că mundo, copiii au posibilitatea, în loc să meargă la școlile lumii van a la escuela de su propia iglesia. publice, merg la școlile patronate de propria lor biserică. Y aquí tienen que aprender la fe, la religión, Și aici primesc ei credința și înțeleg religia, y también las lecciones de ciencias Sí. elementales, de asemenea lecțiile de știință elementare, como sumar, leer, restar. aritmetică, citire, Aha. etc. Și bine, Es una ayuda para los hogares de nuestros hermanos. este un ajutor pentru familiile fraților noștri. Y también recibimos a niños de afuera, În la același timp, sociedad. porțile sunt deschise în aceste școli ca să fie acceptați și elevi din Porque afara la- bisericii, din familiile orașului, societății. Porque la voluntad de Dios es esa. Chiar acesta este voința lui Dumnezeu. Quizás hay nuestra duda, nuestros temores. Poate că avem noi temerile sau îndoirile noastre, No, la voluntad de Dios nu, es dar asta e que voința lui Dumnezeu. los sanatorios Las Sanatoriile escuelas și școlile sean sus representantes aquí en la să tierra. fie reprezentanții săi aici pe pământ. Así como fue Daniel en Babilonia con sus compañeros, representante de Dios. Așa cum Daniel și cei 3 prieteni ai săi au fost reprezentanții lui Dumnezeu în Babilonia. Y como José en Egipto. Sau cum Iosif a fost în Egipt. El párrafo completo dice así: Zice paragraf așa: toda institución debe ser para el mundo
toate instituțiile trebuie să fie adresate lumii. Lo que fue Daniel y sus compañeros en Babilonia, Și ceea ce Daniel și prietenii săi au fost pentru Babilon y lo que fue José en Egipto. și ceea ce Iosif a fost în Egipt. Y luego dice el párrafo, fueron representantes de Dios. Zice paragraful, au fost ei reprezentanții lui Dumnezeu. O sea, Și cumva așa se încheie paragraful, asta trebuie să fie și școlile, sanatoriile noastre. sí. În el libro, Consejo para maestros. sfaturi pentru profesori, elevi și, cum zice? Educatori, da. Părinți, profesori și elevi. Consejo para maestros. Tot le, da, încurcăm titlul ăsta, scuze. Estas escuelas deben estar al lado de la iglesia. Así. Ese es lo mejor. Aceste școli trebuie să fie lângă biserică, ar fi cel mai bine. Sí. Porque los niños van al templo antes de empezar sus clases en la mañana, van al templo. Pentru că elevii întâi merg la biserică și acolo fac rugăciunea și primesc binecuvântarea până trec în clădirea ilaltă unde învață cursurile. Y hemos tenido errores en algunos países În anumite țări am făcut erori. que hemos dejado a la maestra solita ahí. Am lăsat acolo singurică învățătoarea. Pero el plan de Dios es de que uno de nosotros, los obreros, Planul lui Dumnezeu este ca unul dintre noi, lucrătorii, seamos un misionero o un pastor en esas escuelas. să fim predicatori, să fim pastori în aceste școli. Da. ¿Y por qué? Porque son instrumentos para ganar almas. Pentru că sunt școlile acestea instrumente pentru câștigarea sufletelor. Es decir, entonces, que además de la directora, Asta înseamnă, în afară de directoarea școlii, debe haber ahí con ella, como apoyo fundamental, el maestro de Biblia. lângă ea trebuie să fie prima ei mână dreaptă, un misionar care să aibă rolul de promovare a Bibliei și a învățământului religios în școala respectivă. Y hemos cometido un error de dejar a los maestros solos. A fost o eroare să lăsăm profesorii să-și facă treaba singuri, fără ajutor din partea corpului pastoral. Y algunas escuelas se han debilitado. Și anumite școli s-au slăbit din pricina aceasta. Pero ahora estamos dándole prioridad a las escuelas. Însă acum dăm prioritate școlilor. Y estamos colocando a un misionero en cada escuela. Așezăm un misionar care să lucreze în fiecare școală. Y este hermano misionero se dedica a tiempo completo, Iar el are slujbă întreagă, Cum normă un- întreagă în școală, como uno de nosotros, ca oricare dintre noi toți. y es pagado por el diezmo. Și bineînțeles că este plătit din zecimi. Eso está escrito. Asta scrie, clar. La directora y los otros maestros no son pagados por el diezmo, Directoarea și ceilalți profesori nu sunt plătiți din zecimi, porque ellos cumplen un horario y luego se van a su casa. pentru că ei își fac partea lor de, cum se cheamă, de program zilnic și apoi merg acasă. Pero el maestro de Biblia, o llamado también capellán en algunos lugares, Dar él es un obrero permanente. capelanul acesta al școlii este un lucrător duhovnicesc permanent, care are slujbă toată ziua. Entonces, esto es muy importante. Și asta e foarte important. En Perú hemos nombrado 10 capellanes el año pasado en la organización. În Peru am nominalizat, am numit 10 astfel de capelani în școlile noastre. Un capellán para cada escuela. Câte unul în fiecare școală. Él gobierna y dirige las escuelas. El dirigează activitatea în școlile acestea. El pastor no tiene ningún problema. Predicatorul nu are nicio problemă. O sea, el presidente de la asociación, él está en las cosas de la asociación. Președintele de conferință nu are bătaie de cap în plus, el își vede de lucrarea lui. Porque una escuela que tiene varias aulas, Pentru că o școală care are diverse clase y cuando se suman todos los niños,
și care reunește nu știu câți elevi deodată, tranquilamente una escuela va de 100 a 200, 300, hasta 400 alumnos. poate să aibă o școală între 100 și 400 de elevi. Y entonces son 300 o 400 almas por ganar. Deci le putem vedea cu ușurință ca 400 de suflete potențial câștigate în Împărăția lui Dumnezeu. Que ya están en nuestras escuelas. Deja sunt acolo cu noi în școlile noastre. Los padres han venido a suplicar a veces la matrícula de uno de sus hijos. Câteodată vin părinții și insistă să-i primim și pe copilul lor Y în ahí școlile el noastre. maestro de Biblia está ahí presente en las matrículas también. Iar capelanul este întotdeauna prezent în perioada de înmatriculare a studenților să vadă care e interesul părinților. Él enseña el curso de religión a los niños. El mai târziu urmează să facă orele de religie cu elevii, Y el niño no lo ve como un maestro. iar copilul îl vede ca pe oricare dintre profesori. Y cuando visita las casas, Și când merge la ei acasă să-i viziteze, las familias le dan la bienvenida muy amable al profesor. familiile de regulă sunt foarte deschise și urează bun venit profesorului, Porque es care el e profesor pastorul nostru. es el profesor de su niño, del Pentru colegio. că respectivul este unul dintre profesorii copilului lui, al Entonces familiei. se da un ambiente ideal para ganancia de almas. Puntea aceasta care se construiește constituie un ambient excelent pentru câștigarea de suflet. Porque el misionero está envuelto en todas las actividades de la escuela. Misionarul este amestecat în toate activitățile școlii. Eso es lo que podemos hablar de las escuelas de iglesia. Așa vorbim despre școlile bisericii. El tercer nivel es un colegio internado en el campo. Cel de-al treilea fel de școală de care vorbește Spiritul Profetic este colegiul cu internat, undeva la țară. Tú has ido allá, ¿no? Yeah. Bueno, este es el colegio. Hermano Jonita también ha ido allá, ¿conoce? Zice asta. Cum? Da, deci un fel de școală secundară. El hermano Jonita también Zice că ha ido. fratele Radu a fost și a văzut, a vizitat acolo școala asta. Es una escuela sencilla. În al norte de Lima, nu? Sí, 3 horas al norte de Lima. 3 ore de călătorit cu mașina la nord de Lima, deci pe partea pacifică a Perului, între munți care se văd în poză și Oceanul Pacific. Este locul ăsta al bisericii. Es una escuela sencilla. E o școală simplă, modestă. Originalmente se hizo los adobes de barro. La început au fost făcute cărămizi din chirpici. Esos terrenos eran secos, no eran verdes antes como lo vemos ahora, verdes. Iar terenul, și eu când am fost, era cu totul uscat, nu verde așa cum se vede în poză. Por eso fácilmente nos regalaron 6 hectáreas. Așa că ne-au dat în dar, ne-au dat cadou 6 hectare de sec din ăsta, de uscat teren. Pero después, a 2 kilómetros arriba, al cerro, Însă, comenzó a brotar agua. mai târziu, prin Harul lui Dumnezeu, 2 kilometri deasupra, adică în amonte de terenul nostru, a izbucnit, a izvorât apa. Y ha hecho verde todo ese desierto. Și s-a înverzit tot deșertul. Că doar Dumnezeu are tot ce trebuie, dacă n-are își face. El plan de Dios es que nuestros jóvenes sean protegidos de la vida mundana. Dumnezeu este ca tinerii noștri să fie protejați de influențele lumești. Los jóvenes deberían ser educados en el campo. Tinerii ar trebui să fie educați la țară. Ellos vienen de diferentes lugares del país. Ei vin din diverse părți ale țării. Por ahora tenemos una capacidad de 80 alumnos ahí. Pentru moment avem o capacitate de 80 de elevi care pot să locuiască și să învețe în această instituție de școală secundară. Esas son las aulas nuevas que un hermano
al ver que se caían nuestras escuelas, nuestras aulas antiguas por Zice, la salitre, se le- ahora él vino y construyó una nueva escuela. Sălile de clasă sunt noi acum din pricina unui frate care a văzut el cum se cam dărâmă celelalte făcute de noi din chirpici și cu investiția majoră pe care a făcut-o a construit din nou cu cărămidă și cu beton și cu ce trebuie. Ahí tiene fierros para 2 o 3 pisos más. Iar structura este în așa fel pornită încât să se poată face încă 2 sau 3 etaje. Ese hermano no era peruano, Acest frate nu era peruan no tenía ningún niño ahí en la escuela. și n-avea niciun copil de educat în școala noastră. Él vino porque es así, Dios es que nos provee. El a venit pentru că așa e Dumnezeu. Că Porque- Dumnezeu are bani. Porque estábamos entusiastas con el inicio de la escuela, pero ya se caía la escuela al siguiente año. Și eram noi așa de entuziasmați de faptul că deschidem o școală, dar deja cădea școala noastră anul următor. Era într-o parte. Y el hermano vino y nos construyó la Fratele- escuela nueva, 7 aulas y una dirección. A venit și ne-a construit o școală nouă cu 7 clase, săli de clasă și o cancelarie. Él estuvo 6 meses. A rămas acolo cu noi 6 luni, Todos los días compraba cemento, fierro, arena. cumpărând cele necesare, balastru, ciment, fier, da, Y después nisip. se fue. Nos dejó la pintura ya para pintar nada más. Și apoi ne-a lăsat materiale de zugrăvit și a plecat. Él gastó por lo menos unos $60,000, A cheltuit în jur de $60,000 que nosotros no lo íbamos a tener nunca como pequeña escuela. Cu puteri proprii, școala noastră nu putea niciodată să-și permită să facă o asemenea investiție. El testimonio dice, hermanos, que el ABC de la educación es la agricultura. Zice mărturia că la baza educației creștine este agricultura. La agricultura desarrolla el carácter. Agricultura dezvoltă caracterul. El trabajo es después del pecado o antes del pecado. Nosotros sabemos, es una pregunta que inoficiosa, ¿no? Cum e agricultura? E înainte de păcătuire sau după? La gente cree que el trabajo, alguna gente cree que el trabajo es como consecuencia del pecado, ¿no? O anume parte a lumii noastre crede că munca a survenit ca și consecința păcatului. Pero Dios le dio Ocupațion. ocupación. Antes del pecado, estaban Însă- ocupados en el trabajo. Înainte de păcat, înainte de păcătuire, Dumnezeu a oferit ocupație copiilor săi în Eden. De cuidar de los árboles. Cum? Mai sin cansancio, sin el desastre del sudor y del más tarde. Sí. Da. Pero era la ocupación. Dar era ocupație, deci depinde acum ce subliniem, că ați zis bine, da. Fratele îi pică bine să sublinieze partea cealaltă. Deci a primit ocupația să facă, să îngrijească grădina, să... Porque el hombre fue creado perfecto Omul a fost creat desăvârșit, en la esfera humana. în sfera lui omenească vorbind. Pero Dios quería que sea más perfecto, que crezca Adán. Însă, în planul lui Dumnezeu, omul urma să se desăvârșească în desăvârșirea, adică să crească în toate ramurile, tot mai mult. Y en lugar de crecer, decreció. Și în loc să crească, a decăzut. Y dice el libro de la educación que Dios puso el trabajo Zice în cartea para de que el educație, hombre crezca en el carácter, Dumnezeu a dat munca pentru dezvoltarea caracterului. que se acerque más a Dios. Și în felul acesta omul să se asemene tot mai mult cu Dumnezeu. Porque el trabajo, especialmente la agricultura, Pentru că munca, în mod deosebit cea privind agricultura, desarrollan las 3 facultades del hombre: dezvoltă cele 3 facultăți ale omului. físicas, mentales y morales. Și fizice, și mentale, și morale. Físicas, ya, Fizice, eso está claro. pentru că Desarrollan e la los- vedere că, da, dacă los- muncim agricultură, ne dezvoltăm fizic. desarrollan
los músculos, los huesos, los Deci nervios. oasele, încheieturile, mușchii sunt dezvoltați datorită muncii fizice. Es por un lado. parte. Desarrolla la mente porque tiene que estar concentrado, tiene que saber cómo hacer el trabajo. Dezvoltă mintea pentru că trebuie să-ți păstrezi un nivel de concentrare, trebuie să știi cum faci și când faci lucrările. Y si está trabajando, ¿qué mal está haciendo? Și pe de altă parte, dacă muncești, ce rău faci? Adică nu rămâne timp pentru făcut rău. La vida moral también es... Asta înseamnă că moralitatea omului are de câștigat. Și este și ea educată. Nosotros creemos así, como es el testimonio, que el ABC de la educación es la agricultura. Așa că noi credem, așa cum scrie Spiritul Profetic, că ABC-ul educației este agricultura. Y ahora más que nunca, hermanos. Mai mult acum ca niciodată. Porque ni podemos decir tanto que somos vegetarianos. Pentru că nici măcar nu mai putem spune că am fi vegetariani. Que comemos pura verdura. Că am mâncat noi doar, sau cum se zice, verdețuri curat. Que no comemos carne. Că nu mâncăm carne. Eso ya, en realidad ya no es tan cierto. Nu prea se mai potrivește cu realitatea acest tip de afirmație a noastră. Cuando alguien venga acá y explique sobre los alimentos transgénicos, când vine cineva aici la acest microfon și începe să ne explice ce înseamnă alimente manipulate genetic. Entonces, ¿qué tomate estamos comiendo? Ce fel de roșii de fapt mâncăm noi? ¿Qué uva estamos comiendo? Ce struguri mâncăm? ¿Qué papa estamos comiendo? Ce cartofi? Etcétera. Ce soia? Entonces, soya, maíz, imagínate. Porumb. En Sudamérica nosotros compramos la soya y el maíz de Brasil. Deci am ajuns în Peru să cumpărăm soia și porumb din Brazilia. Y todo es transgénico. Și totul e modificat genetic. El trigo de Argentina. Să luăm grâu din Argentina. Y todo es transgénico. Totul transgenic. Digo yo, quizás Dios nos está indicando para predicar mejor las verdades de la justicia de Cristo, ¿no? Que a veces hemos exaltado mucho el naturismo, pero ahora... Zice, probabil că Dumnezeu ne aduce să predicăm mai bine solia neprihănirii Domnului Hristos, pentru că tot am predicat noi cu solia sănătății și ne-a adus Dumnezeu la un colț de unde numai sănătate nu mai predicăm, nici cu fapta, nici cu vorba. Hermano, vamos a hacer una pausa. Propune fratele să facem acum o pauză.